Dwi'n licio meddwl bod gen Llyfrgell Genedlaethol Cymru well golygfa nag unrhyw Llyfrgell Genedlaethol arall yn y byd yn edrych allan dros y môr a thre Prifysgol Aberystwyth. Bellach, mae ganddi hi stafell ddarllen newydd Bond sydd yn benodol ar gyfer deunydd electronig a deunydd print ac sydd yna yn gyfarchog yn eistedd ochr yn ochr a stafell allan y de sydd eisoes yn cynnig cyfleuster ardderchog i ddarllen deunydd di-brint. Y nod oedd creu gofod lle roedd darllenwyr yn gallu dewis sut a lle yr oedden nhw'n darllen i deunydd, boed hynny wrth fwrdd, wrth gyfrifiadur ar soffa neu mewn ystafell studio bersonol, hynny gyda ffrindiau neu ar eu pennau hunan. Da ni wedi bod yn lwcus iawn i gael stafell mor fendigedig i weithio arno ar y prosiect yma. Mae stafell ddarllen y Gogledd wedi gweld newidiadau mawr dros y blynyddoedd, ond mwyn cwrdd ag anghenion ein darllenwyr presennol, da ni wedi edrych ar y stafell mewn ffordd newydd a wedi rhannu hi mewn i ardaloedd gwahanol. Mae gennym ni derfynella ar gyfer pobl sy'n eisiau cyfuno, darllen a syrffio, a mae gennym ni hefyd yr ardal gyffyrddus yma ar gyfer pobl sy'n eisiau cyfuno, darllen ac ymlacio. Mae gennym ni 5 ystafell astudio sydd yn berffaith ar gyfer pobl sydd eisiau rhannu gwybodaeth gyda'i ffrindiau neu cydweithwyr. Ac wrth gwrs mae hanner ystafell wedi'i neilltuo ar gyfer ffordd mwy traddodiadol o ddarllen llyfrau a phapurau newydd. Wrth gwrs mae yna lwyth o gyfrifiaduron yma, ond gyda'r rhwydwaith diwyfur yma dwi'n dueddol o ddod â fy laptop fy hun, ac felly wrth ddefnyddio hynny wedyn dwi'n gallu cael mynediad at amrediad eang iawn o ddeunydd electronig, ac wrth gwrs mae'r cyfan yma am ddim. Wel, mae'r stafelloedd studio yma yn adnodd newydd i'r stafell ddarllen, ond nhw ddim ma ryw flwyddyn yn ôl. Ond maen nhw wedi profi gwerth nhw mor gyflym. Maen nhw'n stafelloedd bach, mae nifer ohonyn nhw, i chi'n gallu iste mewn tawelwch fel chi'n gallu gwneud yn yr ystafell ddarllen fawr. Ond be maen nhw'n cynnig yw cyfle i chi weithio mewn tawelwch, ond i drafod eich gwaith chi gyda bobl eraill sy'n gweithio yma gyda chi. Falle bod cwestiwn gyda chi ofyn neu rhywbeth gyda chi, rhyw broblem neu bod chi mewn gwerthuso'ch gwaith chi. Chi'n gallu siarad gyda'r unigolion heb bod neb yn gwgu arno chi o bell. Maen nhw'n adnodd gret. Mae'r staff yma, maen nhw mor hawddgar, maen nhw'n barod i helpu ar bob achlysur. Mae'n rhwydd i fynd at y cyfriaduron a rhoi rhyw gwestiwn mewn i Google neu beth fel yna. Ond weithiau chi moyn rhywun i siarad gyda chi, rhywun sy'n deall sut mae'r llyfrgell yn gweithio, rhywun sy'n wedi gweithio am ers blynyddau yn gwybod yn iawn i roi chi ar ben ffordd. Maen nhw wastad yn barod i helpu. Os mod i'n gallu un copi o'r darlun yna, neu'r ddau nod neu rhywbeth fel yna. Gallwn ni ffotocopio chi o'r un, allech chi fynd nôl i gasglu fe tybri byddech chi'n barod ydyn. O, diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n dod yma i weld pethau ar y silffau agored, papurau newydd a hefyd adnoddau electronig. Lot o pethau defnyddiol fan hyn i darllenwyr. Rydyn nhw'n darparu gwasanaeth Wi-Fi diwyfr am ddim i'n darllenwyr sy'n golygu bod nhw'n gallu cael mynediad i'n adnoddau electronig ar we am ddim trwy laptops. Fel rhan o'n swydd ni fel llyfrgellwyr yn y sefyll darllen, da ni'n rhoi cymorth i ddarllenwyr darganfod gwybodaeth yn ogystal a bod nhw'n gallu gwneud synwyr o'r gwybodaeth hynny. Use your reader's ticket. Okay. And just connect to one. Rydym yn darparu cymorthfeydd i ni'n i ddarllenwyr yn ogystal â seminarau yn ystafell seminar newydd sydd gyda llaw yr ystafell darllen. Mae hyn yn golygu yn bod ni felly'n rhoi cymorth i'n darllenwyr sydd i ddeall y catalog a'n adnoddau am y tro cyntaf. Fel rhan hanfodol yn cynllun, dyn ni'n darparu cyfleusterau i bawb o'n darllenwyr be bynnag ei anghenion. Dwi'n ffindo bod y llyfrgell yn ei hollol unigryw i ddod i weithio, ond yr hyn dwi wedi dysgu hefyd yw bod e'n fwy yn y llyfrgell yw os ydw i eisiau brec bach, dwi'n gallu mynd lawr i gael paned o de yn y caffe, dwi'n gallu mynd i un o'r nifer o arddangosfeydd sydd yma, neu jyst mynd i weld beth sydd ar gael yn y siop, a dwi'n meddwl cyfuniad o'r pethau hynny yw'r rheswm pam dwi wir yn mwynhau dod yma.